Soghi nèka sebetulnya adalah mereka yang tidak dituntut oleh keinginan, soghi nèka. Andi' panghasilan 10.000 è dhâlemma saarè. Tapè romangsana abâ' cokop ampon. Soghi nèka. Andi' panghasilan 10.000 saarè. Lastarè adhâ'âr, ngopi marè, roko' bâdâ. Tidak dituntut oleh keinginan kaangghuy mendapatkan sesuatu yang lain, soghi nyamana. Kèng panghasilan 50 juta sabulân, panghasilan 20 juta saarè, takèr bhuto ngakan pèssèna orèng laèn sè bânnè ha'na, ghâruwa fakir betul. Mèlana soghi panèka bâdâ neng è parasaanna kaulâ bân sampèyan bi'-dhibi' sè bâ. Bâdâ orèng sè salalu èpasemma' bân Ghustè Allah lèbât kanè'matan dhunnya. Sajân ètambâi dhunnyana bân Allah, sajân modhâ sokkor. Alhamdulillah, bânnya' orèng sè takèr terro padâ bân dhân kaulâ panèka, Ghustè, apokpak nyarè kalakowan. Bâdâ kaulâ lalakon nèka pang-ghâmpang, ta' osa rat-malarat, èparèngè sè bânnya' bân ajunan. Terros makin rapet ka Ghustè Allah. Bâdâ orèng sè jhât èparapet bân Ghustè Allah lèbât musibah, Pak. Cècèlan sepeda motor ta' marè bâlâkkanan, nyècèla mobil karè. Kadang begitu. Sè la ana' sakè', ètambâi abâ' sakè', nyo'on sapora. Ètambâi binè cerèmè polè, Pak. Aduh, panèka betul-betul. Terros ghân bâdâ napa sakonè' ètambâi bân Allah. Bâdâ napa sakonè' ètambâi bân Allah. Sabâb kaangghuy sakè' bisa dhâri ponapa bisaos. Sabâb kaangghuy soghi bisa karna ponapa bisaos. Kèng payakin, ghânèka pon èyèdhi'i bân Allah. Sampèyan pakellar sè alakowa, Pak. Mon soghi, bânnè malolo karna lakona kaulâ bân sampèyan, kèng karna èyèdhi'i bân Allah. Kaulâ bân sampèyan ampon berusaha semaksimal mungkin kaangghuy bisa ngaollè hasèl dhâri lalakon. Ma' ternyata bâdâ bhâi musibah kaangghuy bangkrut. Bânnè kèng karna pasèra, Pak? Karna èyèdhi'i bân Allah. Kaulâ bân sampèyan berusaha kaangghuy hidup sehat, pola makan teratur, istirahat cukup. Sakè', jangan menyalahkan siapa pun. Kèng karna èyèdhi'i bân Allah. Orèng mon pon buruna ka Allah kabbhi, selesai. Sadhâjâ sè dâpa' ka kaulâ bân ajunan panèka, "Wabtaghi fima atakallahud daral akhirah." Apa'a bhâi sè èpadâpa' bân sèngko' ka bâ'na jârèya, ghâbây bhândhâ kaangghuy ngaollè akhèrat. Ca'na Ghustè Allah. Allah sè adhâbu. Mon bâdâ panyakèt nèngghâ' ka bâ'na, ghâbây cara kaangghuy ngaollè akhèrat. Mon bâdâ rejhekkè sè aropa dhunnya nyandher ka bâ'na, ghâbây cara kaangghuy ngaollè akhèrat. Bâdâ tiga hal kaangghuy maèlang kasalekkowan è dhâlem odi' panèka. Bâdâ tiga hal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa imamil mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Asokkor dâ' ka Ghustè Allah karna kanè'matan sè palèng rajâ kantos samangkèn ghi' parèngaghi bân Ghustè Allah dâ' kaulâ bân ajunan, èngghi panèka kanè'matan Islam, kanè'matan iman, kanè'matan yakin jhâ' kaulâ bân ajunan panèka ongghu-ongghu kabulâna Allah sè salanjhângnga bhuto ka Ghustè Allah. Karenanya neng è Qur'an èdhâbuwâghi, "Antumul fuqara'u ilallah." Eh, manossa, ghân bilâ bhâi bân pastè bhuto ka Allah. Sampai kapan pun. Jhâ' sampè' aromasa bâ'na ta' bhuto ka Ghustè Allah. Jhâ' sakèng èpajellas. "Antumul fuqara ilallah." Bâ'na rè bhuto ka Allah. Orèng sè ngèdhâ tèdung bhuto ka Allah, Pak. Sabâb mon ta' èparèngè rejhekkè ngèdhâ bân Allah, ta' ngèdhâ. Begitu pula orèng bilâ kadhung tèdung. Sè ngèdhinga bhuto ka Allah, karna bâdâ orèng niyat tèdungnga, tolos tèdung, Pak. Masya Allah. Jadi untuk sementara, mandhâr tadâ' sè tèdung ghâllu, karna marè sobbhu nèka. Kaulâ bân ajunan panèka dâlem hal ponapa bisaos, bhuto ka Allah. Antumul fuqara ilallah. Karenanya fakir orang yang membutuhkan. Fakir orèng sè bhuto. Lho, nèka dhân kaulâ mator, soghi nèka sebetulnya adalah mereka yang tidak dituntut oleh keinginan, soghi nèka. Andi' panghasilan 10.000 è dhâlemma saarè. Tapè romangsana abâ' cokop ampon. Soghi nèka. Andi' panghasilan 10.000 saarè. Lastarè adhâ'âr, ngopi marè, roko' bâdâ, pon. Tidak dituntut oleh keinginan kaangghuy mendapatkan sesuatu yang lain, soghi nyamana. Kèng panghasilan 50 juta sabulân, panghasilan 20 juta saarè, takèr bhuto ngakan pèssèna orèng laèn sè bânnè ha'na, ghâruwa fakir betul. Mèlana soghi panèka bâdâ neng è parasa'anna kaulâ bân sampèyan bi'-dhibi' sè bâ. Seandainya Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasokan kaangghuy bânnya' dhunnyana, pangaterrona Kanjeng Nabi jhâ' sakèng terro bânnya' dhunnyana, Rasulullah bisa, Pak. Tapè bhunten. Kanjeng Nabi mala toman, "Assalamualaikum, assalamualaikum," alèngka-alèngka ka orèng sè asolat panèka. Mon marè asolat, marè asolat, alèngka, alèngka, alèngka. Takèr sahabat mengnga', "Napa Rasulullah ma' katon cè' kabhuruna?" Ngaghâ' rè, nèka redaksina kaulâ nèka. "Ma' cè' kabhuruna ghi' Rasulullah. Engko' enga' bâdâ karèna emmas ghi' ta' èkasadhâka." Rasulullah tidak mau ngandhu. Apa istilahnya? Rasulullah tidak mau berdiam diri, nyimpen bhârâng sè mon èsempen nèka tadâ' manfaat. Harus pong-pong engko' ghi' andi' kasempadhân rèya, dhuli pakalowar, ya. Sabâb bilâ kadhung matè, nèka ta' bisa, bhunten. Rasulullah ta' toman dhu-ngandhu kabhâghusân. Engko' ta' terro ngèneppa, jhâ' sakènga. Ta' terro ngèneppa takèr engko' rèya. Mon jhât bâgi nèka pakalowar, kodhu pakalowar. Emmas nèka, Pak. Bânnè jhâringkèng, emmas nèka. Kadhâng kaulâ bân sampèyan panèka sè asadhâka ngantos pèssè kènè', kaulâ bânnè sampèyan. Sè asadhâka ngantos pèssè kènè'. Hampir jarang kotak amal nèka makè takèr ghenna' bân gembo'en ghânèka. Hampir jarang ghânèka èssè pèssè rajâ. Biyasana èssè pèssè kènè'. Biyasana. Ya, bismillah. Mandhâr-mandhâr terros dhâr bâdâ pèssè. Karna kadhâng bâdâ cara enga' nèka, Pak. Kaulâ ghi' tadâ' neng è Madhurâ, tambâ sè sakènga. Bân kanca nèka sanèka. Ayo janjian bân ko', yu. Setiap bâdâ pèssè 20.000 neng è dompet, kodhu segera pakalowar. Bân kodhu kasadhâka. Kodhu nga' ghânèka, Pak. Èpangghi ujian ka abâ' nèka, Pak. Lè-mellè 100.000. Apa ngarep nèng è dâdâ mandhâr ta' èsoso' 20.000-an mandhâr. Nah, nèka jhât kodhuna, Pak. Coba apa nga' ghânèka, sampèyan? Mon ghi' ta' kellar 20.000, nèka contoh pèra' 20.000 ghi, Pak. Mon kaulâ nèka sabbhân. Misalnya poko'en mon bâdâ 5.000-an, jârèya bânnè ha'na engko' jârèya. Jârèya ha'na orèng. Sè penting ampon lastarè ampon. Kawâjibhân ka binè, kawâjibhân ka ana' ampon lastarè. Pas sabâ' nè parasa. Poko'en mon bâdâ 5.000-an, ta' ollè andi' engko'. Sabâ' ka galon, sabâ' ka cèlèngan, sabâ' arèya khusus sadhâkana engko'. Bilâ tatemmo bân 5 èbuwân, bânnè tang andi' rèya. Dhuli pamaso' ka dâlem. Mon 2 èbuwân kan andi' tokang parkir pon, ghi. Bâ' di attas nèka, amè', amè' pola. Ananya ngèrèng, kaulâ bân ajunan panèka sambi pacè' moddhâna kaulâ bân ajunan panèka, Pak, kaangghuy asokkor dâ' ka Ghustè Allah. Nè, sakadhâr conto, sakadhâr conto. Karena ampon ècarèta'aghi bân Pak Haji Sugiyatno, kaulâ panèka èpalèng ngalèlèng bân Ghustè Allah. Kaangghuy dâpa' ka tempat-tempat sè mongghu bâdân kaulâ ka'dinto betul-betul bersejarah. Sala sèttongnga panèka bâdâ nyamana Syajaratus Sahabi. Syajaratus Sahabi panèka bâdâ kan-bungkan neng è Yordan, dulu dikenal dengan negeri Syam. Rasulullah panèka toman ngèrèng Abu Thalib. Toman noro' Abu Thalib kaangghuy berdagang. Nèng-onèng ngaop nyandher neng è bâbâna kan-bungkan panèka. Pas bâdâ sèttong pendeta orèng Kristen, kiyaèna orèng Kristen, mangghi'i panèka. Nèka semma' ka compo'na orèng Kristen, atanya ka Abu Thalib panèka. Jârèya ana'na bâ'na? Iyâ. Orèng laèn maso' apa enjâ' ka dâlem roma, ka tang roma? Maso' kabbhi. Ana'na bâ'na maso' apa enjâ'? Enjâ', ta' maso' jâ' kèya. Cè' pèra' karè kadhibi'ân nyandher neng è bâbâna kan-bungkan. Bân pendeta Buhairah panèka èpakon palèman. Jâ' terros bâ'na adhâghâng. Pendeta Yahudi bânnè Kristen. Jâ' terros bâ'na adhâghâng. Sabâb orèng-orèng Yahudi sè betul-betul faham ka tandhâ-tandhâna nabi yang akan diutus, pastè tao jâ' ana'na bâ'na jârèya, ponakanna bâ'na jârèya, betul-betul nabi yang diutus oleh Allah. Mongghu dâ' ka rèng-orèng sè andi' niyatan jhubâ', arè bhâkal dhâddhi ancaman ka ana'na bâ'na, ka ponakanna bâ'na. Akhirnya palèman. Lè, pohon yang sempat disandari oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, samangkèn panèka ghi' pagghun bâdâ neng Yordan. Sampai hari ini, tong-sèttongnga sahabat yang masih hidup, ya dia. Karenanya disebut dengan pohon sahabat dia itu. Wallahu a'lam, ongghuwân ponapa bhunten bahwa pohon itu yang dimaksud. Kèng sanèka, Pak. Orèng dâri Indonesia nèka tèkèr digerakkan dari seluruh penjuru dunia, digerakkan hatinya kaangghuy dâpa' ka bungkan sè toman èkasandhâri bân Ghustè Kanjeng Nabi. Dâri sakèng moljâna Kanjeng Nabi, dâri sakèng ongghu-ongghu Kanjeng Nabi panèka membawa kamoljâ'ân dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Napa polè kaulâ bân ajunan sè jhât ngako cinta bân ongghuwân-ongghu Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karenanya sampè' Ghustè Kanjeng Nabi bâdâ dhâbu, "Sèngko' kerrong dhuli tatemmo bân tang tarètan." Kerrong ko' ghâr dhuli tatemmo bân tang tarètan. Can sahabat sè laèn, "Bâh, kaulâ nèka kan tang tarètanna ajunan sadhâjâ, Rasulullah. Bâ'na rè tang sahabat. Bâ'na tao proses turunnya wahyu. Mon kayakinanna bâ'na kowat, pantes karna bâ'na long-polong bân sèngko'. Mon kaimananna bâ'na kowat dâ' ka Ghustè Allah, pantes karna bâ'na tao proses ketika Jibril toron ka engko'. Kèng sè èkoca' tarètan bân sèngko', rèng-orèng sè pèra' ngèdhing carètana engko'. Ta' toman tatemmo bân sèngko'. Ta' toman along-polong bân sèngko'. Kèng cintana bân pangèstona ongghuwân-ongghu ka sèngko'. Yakin apa sè jhât ètètèpaghi Allah lèbât sèngko' kaangghuy padâpa'. Jârèya kakabbhi tan-tarètanna sèngko'. Mandhâr-mandhâr kaulâ bân ajunan tamaso' adâ' ka rèng-orèng sapanèka. Saèngghâna kaulâ bân ajunan ghu'-lagghu' bhâkal ngaollè bâgiyân jembhâr saamponna palèman dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nèka penting nèka. Kong-langkong sè bhuto èsokkorè bân kaulâ bân ajunan, perasaanna kaulâ bân sampèyan pagghun perasaan ka Ghustè Allah. Mèlana sabâgiyân dhâbuna ulama, bâdâ tiga hal kaangghuy maèlang kasalekkowan è dhâlem odi', bâdâ tiga hal. Nomer sèttong, zikrullah. Adzikir. Dzikir nèka kadhâng sè bhuto èpahami, Pak. Ma'nana dzikir panèka bisa amakna enga', bisa amakna but-nyebbhut. Penting nèka. Dzikir nèka bisa amakna enga', bisa amakna but-nyebbhut. Dzikir. Dhâddhi, setiap ponapa bisaos sè dhâddhi lantaran enga'an kaulâ bân ajunan ka Ghustè Allah, itu dzikir. Dhâddhi, manabi kalabân cara apol-kompol nèng è ka'dinto, makè ta' mengucapkan kalimat apapun, sanaossa ta' nolès walaupun satu huruf, kèng dhâddhi lantaran kaulâ bân ajunan enga' dâ' ka Ghustè Allah. Nèka nyamana zikrullah. Saèngghâna dhâri "Assalamualaikum, assalamualaikum" terros sampèyan awirid pas èpaterros ka pangajiân, nèka dzikir kita tidak terputus. Saèngghâna dhâggi' salastarèna majelis dzikir nèka, majelis pangajiân panèka pas ajunan asolat, nyamana solat sunnah isyraq, ka'dinto boleh. Karena dzikir kaulâ bân sampèyan ghi' tidak terputus. Kèng, Pak, bâdâ orèng sè jhât dhâdhâna selalu èpaodi' kaangghuy adzikir dâ' ka Ghustè Allah. Ada. Dhâddhi, ta' osa ngoca' kaulâ bân sampèyan, ta' maso' akal orèng sè pas ta' toman kaloppaè ka Ghustè Allah. Jangan. Bâdâ orèng sè jhât èpasèrèt bân Allah. Bâdâ orèng sè jhât sèttro materros èodi' bân Allah, kaangghuy teptep enga' dâ' ka Ghustè Allah. Ada. Kaulâ serrèng aparèng conto. Kaulâ serrèng aparèng conto. Na'-kana' ngodâ, ghuru, bilâ kadhung lebur ka sèttong rèng binè', ta' nèng sènglaè, Pak. Makè nèng è lem jeddhing, katon ro'-noro' bunte'. Bilâ kadhung nompa' sepeda motor, èngghi, karna pon kadhung perasaanna odi', rèng lakè' ka rèng binè' pon kadhung perasaanna odi'. Kaulâ serrèng aparèng conto, orèng bilâ kadhung lebur ka pelek sè bhâghus, pelek mobil, nèka kaulâ tidak sedang gung-singgungan, ghi. Orèng bilâ pon kadhung senneng ka pelekka mobil, padahal pelekka nèka ta' ètangalè, ta? Sè nompa' mobil nèka bâdâ nèng è dâlem, Pak. Pelekka bâdâ nèng è lowar. Sè lasèna nèka sabâ' nèng è bâbâ. Kèng teptep nyetir mobil, perasaanna bâdâ nèng è pelek, Pak. Coba nèka kèr-pèkkèr nèka. Padahal ghuru romangsana èalem bân orèng. Padahal makè èalemma bân orèng, bânnè sè andi', Pak, tettep pelekka sè èalem. Kèng karna perasaanna pon manyèttong ka pelek nèka. Seolah-olah bâdâna orèng ngabâssaghi kabbhi ka pelekka mobil. Padahal abâ' tidak ikut merasakan keindahan pelek. Sè nèmpèl ka abâ' setir, sè nèmpèl ka abâ' ejok sadel, sè nèmpèl ka abâ' gas, sè nèmpèl ka abâ' rem. Pelek bâdâ nèng è lowar, orang lain yang menikmatinya. Kèng kaulâ bân sampèyan romangsana, anapa polana? Karna bâdâ sesuatu sè odi' nèng è dâlem. Bâdâ pangalebur nèng è dâlem. La bâdâ orèng sè jhât dhâdhâna èpaodi' bân Ghustè Allah. La, orèng nga' nèka nèka biyasana, Pak, jhâu-jhâu sakonè' dâri Allah, èpasemma' polè. Bâdâ jhâu-jhâu sakonè' èpasemma' bân Ghustè Allah. La, cara kaangghuy masemma' panèka cem-macem dâri Ghustè Allah. Bâdâ orèng sè salalu èpasemma' bân Ghustè Allah lèbât kanè'matan dhunnya. Sajân ètambâi dhunnyana bân Allah, sajân modhâ sokkorra. Alhamdulillah, bânnya' orèng sè takèr terro padâ bân dân kaulâ panèka, Ghustè, apokpak nyarè kalakowan. Bâdâ kaulâ lalakon nèka pang-ghâmpang, ta' osa rat-malarat, èparèngè sè bânnya' bân ajunan. Terros makin rapet ka Ghustè Allah. Bâdâ orèng sè jhât èparapet bân Ghustè Allah lèbât musibah, Pak. Cècèlan sepeda motor ta' marè bâlâkkanan, nyècèla mobil karè. Kadang begitu. Sè la ana' sakè', ètambâi abâ' sakè', nyo'on sapora. Ètambâi binè cerèmè polè, Pak. Aduh, panèka betul-betul. Terros ghân bâdâ napa sakonè' ètambâi bân Allah. Bâdâ napa sakonè' ètambâi bân Ghustè Allah. Mèlana ungkapan yang sangat terkenal dari seorang tokoh sufi perempuan, Rabi'ah Al-Adawiyah. Beliau sempat berkata, "Ya Allah, mon kèng kaulâ ngabulâ dâ' ka ajunan kèng karena tako' ka naraka, cabbhur sakalè ka naraka, Pangèran." Perasaan maksudnya nèka, Pak. Payakin sakalè jhâ' kaulâ nèka maso' ka narakana ajunan. Mon kaulâ panèka ngabulâ ka ajunan, kèng karena terro èpamaso' ka sowarghâ bâ'na ajunan, pajhâuwaghi sakalè dâri perasaan maso' sowarghâ bâ'na. Kèng mon kaulâ ngabulâ dâ' ka ajunan karena ngarep ridhâna ajunan bân kaangghuy nambâi pangèstona dâ' ka ajunan, tambâi perasaan senneng kaangghuy ngabulâ dâ' ka ajunan, Ghustè. Ma' lè kobâsa kaulâ sè sojud bân ngadhep dâ' ka ajunan. Dhâddhi, orèng mon pon sadhâjâna èpaburu ka Ghustè Allah, odi' nèka ghâmpang. Conto, Nabi Ayyub alaihissalam. Nabi Ayyub nèka, Pak, dâri palèng soghina orèng. Nabi Ayyub. Sampè' Iblis nèka iri. Can Iblis, "Èngghi Ayyub nèka kèng cokop, Ghustè. Ghânèka kan bhâjângan normal, ghânèka ekonominya terjamin. Jhâ' sakènga ekonominya tidak terjamin, ta' kèra enga' ka sampèyan, ten enga' ka lako pagghun ghânèka. Ghi persis padâ bân kaulâ bân sampèyan." Dhâddhi sè bâk bânjhurra du'a nèka mon ghâl-tangghâl ngodâ ghâruwa biyasa. Ta' andi' pèkkèran pan-ponapan sakalè. Bilâ maso' tangghâl towa nèka, ètemmo jhâ' cècèlan ghi' ta' marè. Wah, dâna-dâna mamolan manipis, buru enga' ka Pangèran. Sè ta' aduha, buru enga' apa? "In kana rizqi fis sama," mon bâdâ è attas langngè', patoron dhuli, Ghustè. Dâpa' ka tangghâl apa? Mon bâdâ neng è jhâuna, pasemma'aghi, Ghustè. Tapè mon dâlem kabâdâ'ân tennang, kadhâng bâdâ orèng parapan tennang nèka lalai. Nabi Ayub nèka soghi, Pak. Nabi Ayub nèka. Mèlana can Iblis, "Èngghi ghânèka polana ghi' soghi, Pangèran." Enjâ', Ayub rèya jhât orèng sè ongghuwân ongghu ka engko' mapan. Coba kasoghi'na cabut, katonon kabbhi, Pak. Dhunnyana Nabi Ayub, kèng jhâ' pangarep mandhâr katonona kaulâ bân sampèyan, bhunten. Nèka kaangghuy noduwaghi jhât bâdâ orèng dâdâna jhât ongghu-ongghu èpaodi' bân Allah. Èpaodi' bân Ghustè Allah. Katonon ka kabbhi, napa sè èkadhi' Nabi Ayub? Ghemmet tadâ' napa sakalè. Tapè masing-masing anggota keluarga saling memberikan dorongan kaangghuy sabar. Can Iblis, "Èngghi polana ghi' na' potona bâdâ. Na' potona bâdâ ghi'en. Makè ta' andi' dhunnya, kèng na' poto nèka bisa dhâddhi jembhârâ, Pangèran. Na' potona ghenna' ghi'en. Coba na' potona cabut ka kabbhi, Pak." Ècabut kabbhi bân Allah, Pak. Na' potona Nabi Ayub. Napa dhâddhi ango'-ngo'on? Enten. Dhâddhi, mon kaulâ bân sampèyan ango'-ngo' ka Ghustè Allah, bânnè kèng karna ujian dâri Ghustè Allah santa', kèng dâlemma ta' bherres. Dâlemma ta' bherres. Orèng mon jhât dâdâna bârâs, Pak. Orèng mon jhât dâdâna bârâs, padâ bân bhâdhân sè sehat. Nis-manis, nyaman. Ta' dhâddhi masalah, ta'? Èngghi. Ko kacabbhi, mon jhât bhâdhân sehat, nyaman, Pak. Kopi, nyaman. Ngettè, nyaman. Aroko', maso'. Lo'-cèlo', kobâsa. Anapa polana? Bhâdhân bârâs. Kèng bilâ bhâdhân ta' sehat, napa polè ampon èvonis komplikasi, nèka napa'a bhâi sè maso' ta' nyaman dhâddhina. Èpamaso' sè manis, kabâtèr ka kencing manis, ka resiko omat nèka. Èpamaso' sè peddhes, asam lambung. Èpamaso' sè lemma' sakonè', kolesterol. Èpamaso' kopi, dârâ tako' tèngghi. Pokon bilâ bhâdhân ta' sehat, napa'a bhâi makè bhârâng ghus-bhâghus, dhâddhina jhubâ', Pak. Èpamaso' sè lo'-cèlo', tipes mè' komat. Sacem-macemma nèka, Pak. Anapa polana? Jhât pon bhâdhânna ta' sehat. Kèng mon bhâdhânna sehat, no problem, tadâ' masalah. Orèng sè batinna sehat, makè orèng nyalèya dâri lowar, ta' kakan, tan. Ta' kakan, tan. Arowa, andi' sepeda motor. Ta' kèng polana ollè neng kredit, rowa. Can tatangghâ èkaèdhing ka kopèng. Mon jhât dâdâna bârâs, monyèna ta' kèra nè-bânnè. Alhamdulillah. Tèghâl cokop ajunan sè onèng, Ghustè. Kaulâ kan ngredit sepeda motor ka'dinto. Mornè kèng èajhângngaghi ka ana' sè asakola. Anapa polana? Dâlemma bârâs. Yakin calèna orèng panèka bhâkal dhâddhi lantaran moljâna abâ' ghu'-lagghu'na è ajunan Ghustè Allah. Ècapo' sakè' padâ bân Nabi Ayub. Ta' nyarè pasèra sè masakè' abâ', enten. Halo, karna kadhâng bâdâ orèng sakè' ta' pèkkèran ka Allah, Pak. Nyarè sabâb sakè'en. Lah, iyâ sèhèr ghânèka kan. Hati-hati, sabâb nèka sadhâjâna ujian. Pak, sabâb kaangghuy sakè' bisa dâri ponapa bisaos. Sabâb kaangghuy soghi bisa karna ponapa bisaos. Kèng payakin, ghânèka pon èyèdhi'i bân Allah. Sampèyan pakellar sè alako, Pak. Mon soghi, bânnè malolo karna lakona kaulâ bân sampèyan. Kèng karna èyèdhi'i bân Allah. Kaulâ bân sampèyan ampon berusaha semaksimal mungkin kaangghuy bisa ngaollè hasèl dâri lalakon. Ma' ternyata bâdâ bhâi musibah kaangghuy bangkrut. Bânnè kèng karna pasèra, Pak? Karna èyèdhi'i bân Allah. Kaulâ bân sampèyan berusaha kaangghuy hidup sehat, pola makan teratur, istirahat cukup. Sakè', jangan menyalahkan siapa pun. Kèng karna èyèdhi'i bân Allah. Orèng mon pon buruna ka Allah kabbhi, selesai. Sakè' nèka ta' osa sarè, napa sabâb sakè'na? Arèya duwâna tatangghâ sè kemmar sè maso' ka kowat. Ta' osa. Sabâb makè dâri bun tèmor ka bun bârâ', adu'aaghiyâ palang ka kaulâ bân sampèyan. Mon jhât ta' èyèdhi bân Allah, ta' kèra dhâddhi napa. Ta' kèra dhâddhi napa. Kau, naudzubillah, moghâ èpasèhadhâ kabbhi. Bâdâ orèng èvonis bân dokter, ètemmo jhâ' trombosit jebol ternyata. Oh, nèka sampèyan ècapo' demam berdarah, penyebab karna rengngè'. Èsarè rengngè'en. Kan ta' penting. Anapa ma' nyarè rengngè', Pak? Sudahlah, sè can kaulâ ri'-bâri' molana. Karè mellè jhuko' cakalan. Ghi' ta' èghuring bhâlâkana, èpaghemmet bân kocèng. Èsarèya kocèngnga. Sudahlah. Anapa, Pak? Jhât pon takdirra kocèng nèka ngakan jhuko'. Padahal bânnya' pèlèna nèka. Bâdâ cakalan, bâdâ tahu, bâdâ tempe, bâdâ sayur. Ma' mala mèlè cakalan sè palèng larang jhuko' nèka. Karna kocèng jhât ta' bisa ka sayur, Pak. Jhât pon takdir kocèng ta' endâ' ka tahu. Ca'na kocèng, engko' bânnè kèng lè-mèlè, kèng kèna jhât la takdir dâri Allah, engko' rè pemakan daging. Tidak bisa digantikan dengan sayur. Selesai, Pak, urusan panèka. Mon sadhâjâna èpaburu ka Ghustè Allah, marè. Sudahlah, sadhâjâ sè dâpa' ka kaulâ bân ajunan panèka, "Wabtaghi fima atakallahud daral akhirah." Apa'a bhâi sè èpadâpa' bân sèngko' ka bâ'na jârèya, ghâbây bhândhâ kaangghuy ngaollè akhèrat. Ca'na Ghustè Allah. Allah sè adhâbu. Mon bâdâ panyakèt nèngghâ' ka bâ'na, ghâbây cara kaangghuy ngaollè akhèrat. Mon bâdâ rezeki sè aropa dhunnya nyandher ka bâ'na, ghâbây cara kaangghuy ngaollè akhèrat. Mon èberri' rezeki sè anyama poto, pas poto rèya dhâddhi lantaran, karna kadhâng bâdâ orèng èuji kalabân na' potona, Pak. Bâdâ orèng seppona bagus, cè' bagus, èuji kalabân na' poto. Orèng seppona ahli masjid, orèng seppona ahli ibadah. Ana'na ternyata dhâddhi mosona masjid. Oh, bânnya' nèka, Pak. Bânnya' panèka. Loh, Nabi Nuh, nabi. Loh, kaulâ bân sampèyan nèka kan lakona sèttong pèra', usaha. Jhâ' sampè' ango'-ngo' ka hasèl dâri usahana kaulâ bân sampèyan. Nèka nyamana ta' ridha, Pak. Kaulâ bân sampèyan nèka sè bisa ngaollè ghânjhârân bukan dilihat dari hasil usahanya. Èlihat dari seberapa rajin bân ongghuwân berusaha. Titik. Bâ'na Rasul hanya menyampaikan. Ta' ollè ango'-ngo' dengan hasilnya. Sè ango'-ngo' dengan hasil Nabi Yunus alaihissalam. Èokom bân Allah, Pak. Karena gara-gara ango'-ngo'. Napa nèka, Pangèran? Jhâ' sakèng redaksina kaulâ nèka. Napa nèka? Ma' kaulâ ngacapak ri'-bâri' mola ta' èdingngaghi. Tadâ' sè noro' bâlâkkanan. Misalnya. Lah, dhâddhi kaulâ nèka ta' ollè ango'-ngo' kèya, Pak. Makè ka sajâdâ fajar ampon li-bâliyân. Ya Allah, kaulâ palèng ta' kenceng ka sajâdâ fajar. Sè lajât marè sobbhu. Bânnè pèra' ta' ngèdingngaghi, bâ, kala' tèdung, ko' opama nèka. Ini kan bânnè urusanna ghulâ, Pak. Nabi Yunus juga begitu, ma' katon nèng ka'anto nèka ta' bisa pon Pangèran. Pokok nèng negeri panèka pon ta' bisa nèka ten. Kaulâ ngallèya kaulâ bhâi. Adâ' tadâ' ollèna kaulâ nèng ka'anto. Nabi Yunus panèka. Saèngghâna dâpa' ka parjhâlânan, èokom bân Allah, Pak, kènè. Jhâ' sakèng pajelas. "Yunus, bâ'na rè pèra' tokang madâpa'. Sè mokka'a atèna, jârèya engko' kakabbhi. Orèng seppo sè andi' ana', ana'na cengkal ta' toro' oca' ka bâ'na. Lakona bâ'na paènga', sobbhuna jâgâi, ayo ka masjid." Kellar bân arè. Memang tugas kita, Pak. Ta' kellar kèya pas bân arè. Ah, nyamana ta' endâ', ango'ngo' nyamana kaulâ bân sampèyan. Bâri' èjâgâi, samangkèn nèka lagghuna èjâgâna polè. Orèng sè sabbhâr jhâ' dhing ghânèka, Pak. Bâri' èjâgâi, mangkèn jâgâi polè, lagghu' jâgâi polè. Sadu malem pagghun ta' jâgâ, jâgâi polè. Lu kan memang tugas kita begitu. Sè mokka'a atèna sèttong orèng kaangghuy bâtèn bân bhâjheng ibadah. Toh Allah. Kaulâ bân sampèyan nèka sekedar usaha. Kaulâ bân sampèyan nèka bânnè ènilai hasil la, Pak, tapè ènilai usahana. Orèng mon sadhâjâna èpabâli ka Allah kalabân cara sè teppa', èlodhâng atèna. Berbeda bân orèng, ini kan bânnè orèng, kita maso' ghulâ èngghi jhughân. Kadhâng bâdâ reggheddhâ, Pak. Bâ'en, Cong, ana' ghulâ kan sanawiyah mangkèn, pon kellas sèttong sanawiyah panèka. Sè laèn èpamondhuk bân ghulâ pon, Pak. Sè laèn èpondhuk kan tahajud bersama, èjâgâi, "Weh, solat, solat, solat," èjâgâi. Èn kaulâ tèdung neng è kamar. Dâri pondhuk molè ka compo'. Bâ'en rè kan la kellas sèttong sanawiyah, kellas sèttong SMP bâ'en, Cong. Bilâ jâgâi buru ngallè ka pondhuk. Nèka mon regghet dhâdhâ nèka anto nèka pasèra? Pasèra, Pak? Napa kèng polana ana'na ghulâ pastè toro' oca'? Enḍâ', pottrana Nabbhi Nuh alaihissalam. Ta' toro' oca', bânnè salana Nabbhi Nuh. Bukan, sudahlah. Nèka jadi, "Inna min azwajikum wa auladikum aduwwal lakum." Sabâgiyân dâri binè, sabâgiyân dâri ana', kadhâng-kadhâng dhâddhiyâ mosona bâ'en. Allah sè adhâbu. Bâ'en pangaterrona ka sowarghâ, kèng binèna bân ana'na ta' setuju. Èngghi, binèna bân ana'na kadhâng ta' setuju. Sè can ghulâ, ghulâ serrèng aparèng conto nèka. Amal-amal èkala' teppa' ka 50.000. Ècabbhurâ pon ka amal. Kèng ètampanè bân nyonya dâri budi, set, èghântè ka 5.000-an. Korang nol sèttong mon polana pèra'. Kèng jhâu, Pak. 50.000 ka 5.000 lakar nol la sè korang. Ca'èpon nol tidak bermakna apa-apa. Èngghi mon neng è adâ'. Mon nol bâdâ è budi nèka laèn, Pak. Beda, èngghi. Saèngghâna ngoca', "Bâlè', arèya kan mellèya sowarghâ engko' bân bâ'en rè." Mon sowarghâ jhâ' bellè ngangghuy pèssè, Ka'. Sowarghâ rè kennèng bellè ngangghuy bhâjângan, ngangghuy wirid, ngangghuy Qur'an. Mon la 50.000 jârèya la èman, kabelli cakalan, para' jârèya ka cakalan. Nènè'-nènè' kan. Oh, mon pas ètoro'na nèka, Pak. Èngghi, ana' kadhâng. Èngghi, kaulâ ngoca'an èman kamma. Kaulâ molaè odi' ta' toman onèng enga' napa kolam renang ghânèka. Èngghi, tapè ampon ana' aghulur, Pak. Sè terro entara ka kolam renang ghânèka. Èsoro mangkat bân santrè, ta' endâ', aghulur, Pak. Aghulur, Pak. Ghâgghâr maso' kèya ka kolam. Nèka kaulâ ta' carèta sampèyan, kaulâ nèka. Bânnè kaulâ nèka pas laju mennang bân teppa' ka Qur'an, enten, Pak. Akhèr dâpa' ka kolam renang, bânnè entara renang. Èsallèmè bân orèng, Pak. Sampèyan. Mèlana kaulâ ngoca', Pak, nyo'on sapora, nyo'on sapora. Sampèyan mon andi' prasangka kaulâ nèka tidak pernah melakukan kesalahan, ghânèka salana sampèyan. Masya Allah, bâddhina sè tokang ceramah sajâdâ fajar, entar ka taman bunga kèya, kaulâ manossa. Kaulâ manossa, kaulâ. Sènga' sampèyan jhâ' menilai kaulâ nèka samporna. Kaulâ padâ ngonèng kaadâ' mangkèn. Kaulâ nèka bânnè pas hafal Qur'an lowar dâlem, enten. Kaulâ nèka bânnè pas ahli hadis, onèng ka sadhâjâna hadis, enten. Kaulâ nèka pas pènter maca kètab, kaulâ nèka na'-kana' bâri' nahu sorof ghi' ta' pancas, Pak. Betul, kaulâ kana parèng onèng kaadâ'. Bân kaulâ ta' toman tako' untuk menyampaikan sesuatu. Sè penting jhât kaulâ sè onèng nga' ghânèka. Bahwa urusan dâpa' ka tengnga jhâlân bâdâ orèng neggur, "Eh, sala bâ'na jârèya." Bâdâ orèng atanya, "Dâ' bârâ' ollè napa bhunten? Ollè dâ' bârâ'?" Can ghulâ. Ternyata pas bâdâ orèng adhâbu, "Eh, bâdâ hadis, ya." Ternyata dâ' bârâ' ta' ollè. Akan saya rubah, oh, lopot sè ghellâ'. Sabâb hokom nèka bânnè dhin ghulâ. Hokom nèka andi'na Allah, berdasarkan Quran, berdasarkan hadis. Mon jhât kaulâ ta' onèng. Dhâddhi mon jhât kaulâ sala, sala, Pak, ta' osa ghâbây pembenaran. Mon jhât èlmona ghulâ ghân ka'anto, oh, ghulâ ta' onèng ri'-bâri' molana. Can ghulâ mè' tadâ' hadis ghânèka. Karna ta' sadhâjâna hadis la sarèyajhi bân ghulâ, Pak. Begitu saja, sederhana odi' nèka. Ghi' kèng jhâ' pakala ka binè bân ka ana' mon bisa panèka. Mon ngajhâghâ ka kajhubâ'ân. Ghi' buru ghi', Pak, ri'-bâri' nèka. Ri'-bâri'. Dâpa' ka Sorbhâjâ. Jhâ' ghâllu palèman, Bang. Ngènep ghâllu samalem Sorbhâjâ. Iyâ. Kaulâ onèng mon ka karep apa. Arè bâdâ episode selanjutnya arè. Akhirnya keesokan harinya terro lè-mellè, "Ayo, ayo, ya, terraghi." Dâpa' ka sèttong kennengngan. Binè nèka, nèka carètana binè karè. Pas neggu' errok, errok ka bhunten, wajar. Kèng bâbâna ta' padâ, tan, Pak. Errok sè ètampè, ghura. Sè kanan nyaman, sè kacèr toron nga' nèka nè bâbâ. Maksoddhâ rambing apa? Jhâ' sakèng orèng asarong, kanan kacèrra ta' padâ. Amabâ'ân sè kacèr. Ètegghu' pon, èbâlik, èbâlik. Kaulâ ngoca' ka nè'-binè'. Bân ngala' sè larangan, bân jârèya ta' arapa jâ. Mon ta' mendhâng pèssèna engko' sè majârâna. Sakèng bâbâna ngala' sè rata. Dhu kan kodhu enga' nèka, Pak. Wah, anapa kèng bângen? Iyâ, enjâ' ta' arapa kèng korang lebur, wah. Korang lebur è bâsa ghi. Anèka jhât model samangkènan, nga' nèka. Iyâ, dina makè ta' ngala' model kadhiyâ. Loh, memang harus begitu, Pak. Loh, iyâ, makè ta' kèra koca' nyaè bân orèng. Karena èbher padâ, kaulâ makè can orèng èkoca' kèyaè, Pak, èbher padâ. Padâ èbher nèka, sadar, sadar, jhâ' mangkèn nèka bâdâ pasar Minggu nè Taman Bunga. Sadar, Pak. Sadar. Dhâddhi mon marè nèka sampèyan pas tatemmo bân kaulâ nèka pasar Minggu, ghi kaulâ sè asli ghânèka. Kaulâ sè asli ghânèka. Ya sudah lah, sè penting. Karenanya ngèrèng, Pak, pabâli ka Allah sadhâjâna. Mon sadhâjâna èpabâli ka Allah, bèrès kaodi'ân panèka. Selesai odi' panèka. Kaulâ bân sampèyan nèka ampon berusaha, kan ujung-ujungnya sè nantowaghi Allah. Èparèngè pangajhârân bân Ghustè Allah lèbât Nabbhi Yunus. Saèngghâna neng è maqamma Nabbhi Yunus panèka ètolès, èparajâ, Pak, neng è maqamma Nabbhi Yunus. "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Nèka jhât sapo'en maqamma Nabbhi Yunus. Atolès ghânèka, Pak. Nabbhi Yunus nèka sadar ketika bâdâ neng è tabu'na jhuko'. "La ilaha illa anta, Ghustè. Sè Pangèran nèka ajunan. Tadâ' pangèran laènna ajunan. Sè nantowaghi bhâghus bân jhubâ' ajunan. Sè nakdir sadhâjâna katantowan nèka ajunan. Inni kuntu minadh dhalimin, sè dhalim kaulâ, Pangèran. Ca'an kaulâ, karna pon ta' toro' oca' orèng sè èajhâk bân kaulâ, kaulâ ngallèya polè. Padahal tugassa kaulâ bânnè matoro' oca' orèng, kaulâ pèra' madâpa' ponapa sè kodhu èpadâpa'. Kan begitu. Tèghâl, pon. Orèng nga' nèka-nèka ta' toman ango'-ngo'an, kan. Maènga' ka ana', ternyata ana' pagghun ta' meddhâs ka bhâbhurughân. Pasèra kaulâ bân sampèyan ngoca' sakalèyan sè pas dâpa' ètoro'a? Dipèkkèr. Pasèra kaulâ bân sampèyan? Ghi korang bârâmma engko'? Apa sè korang, bân? Mènta rèya èberri', mènta rowa èberri', dâ' bârâ' èbâghi, dâ' tèmor èbâghi. Korang apa engko', Cong? Yâ korang sabbhâr pèra', Pak. Ngaruh. Ya sudahlah, bismillah, mandhâr-mandhâr kaulâ bân ajunan sadhâjâna panèka tojjhuna ka Ghustè Allah. Saka'dinto para rabu sami mulja sè bisa èatorraghi, mè' ta' kacapo' ka Sarwi. Saka'dinto ponapa sè bisa èatorraghi, mandhâr-mandhâr bâdâ parpanggiyân-parpanggiyân laèn sè langkong samporna, bân sadhâjâna mandhâr èparèngana sehat bân Ghustè Allah, sadhâjâna kaulâ bân ajunan mandhâr-mandhâr kèngènga pètodhu sè lerres èpasalamet dhunnya kantos akhèrat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.